Maabisa ba borithi kauntine ya Embu ni bagucuana na athuganirua ba wamba baria baurite nyuma ya andu a kuumira gatigati kao na borithi bagukirimanua. Ni bethiritwe bagitiga into bia mung'ana jwa 120,000 amwe na ngari muthemba jwa Toyota Probox. Ikarika riri riumirite mathaene ja thaa 10 cia rukiri na riumire o ndi athuganiria bau ba wamba bakwiaga ndene ya nyomba imwe ya kwendia nchobi. Rita Mwaniki na ripoti iji. Borithi ni magwatite ngari muthemba wa Probox utuku wa kuramukira umunthi mwena wa Kirigi, iria irekwirwa niyo ikoretwe igitumika ni mitoi thiini wa kaunti ya Embu kwia matukari mathaa ma utuku. County Police Commander niwe David Kabena agikira mukonde ndeto ino, arauga ngari ino irai na njobi cia mithemba ngurani na indo ciingi iria iraiitwe miena ngurani ya kaunti ya Embu cia mwigana wa 120,000 na iria iraiitwe vari mithenya minini mivituku. Usiku wa leo kama saa 10:20 ndio tuliletewa ripoti ya kwamba iko gari ambayo inazunguka na inafanya braking. Ndio officers wangu wakatokea pamoja na OCS na OCPD wote na DCIO wakaweza kutafuta hiyo gari, na hiyo gari ndio hii ambaye imetuhangaisha katika kaunti hii yetu ya Embu. Mitoi iria irai ngariri ino ni mavotire kwithara riria marugamirwe ni borithi na varia maracaranua nao. First of all, wakati walikuwa challenge na officers wangu, walikataa. Na hapo ndio wakajua ya kwamba hawa watu si watu wazuri. Ndio wakapiga kidogo, ndio at least waone kama wanaweza kudeflate miguu waweze kushika, lakini wakati walipigwa risasi, walitoroka, walisimamisha gari na wakatoroka, wao wenyewe wakaacha gari. Guku Kabena akivecanaga mukana kuri mitoi ino na aria engi ati wona magwatwa magakorwa magiocerwa makinya maviu ma kiwatho. Kwa hivyo ile mwito napeana ni kwamba hii gari ni kama mali ya serikali sasa, kwa sababu vile amefanya anajua yeye mwenyewe, na tutatafuta mwenyewe ya hii gari ndio tujue ya kwamba yeye ni nani katika hii county, ndio tumalizane na hii wizi ambayo inaendelea kutuhangaisha. Hatuwezi kuwa ya kwamba mtu anatafuta mali yake halafu jioni anaacha mali anakuta ya kwamba hakuna. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.